Mising réngam, ngolukké silo Saraswati yampok légapé mondop dém bonaila dubong. Katok, ngo nom video dekhuaila duye. To katok, pura mane bonaila dung. To scheme ém sora dung, katok. Scheme ém sora dung yampok légang mane pura aru. Dolung ngoluk sisai ami kídí kumsula dung dekko. Ngoluk bíro kai bulu sim mako appíngé kumsugel pura gír gíra kostopé. Katok. Ngoluk murti sim insul kerasé, katok. Hello. Katok, ngoluk Bormuria sisang ope club kídí dé pura. Semon tarabo dokke. Mon tarab danger aida. Pura aru sé ngoluk pura kosto. Kato pura per kato ngoluk sisai ami ké pura kosto lagirém gerdung pura bosore puri ngoluk kam. Ai kambo lunji sina ilaro ko ibasi ai kambo ayango yadung. Pura age gera genam solilu. Yampok légapé pura. Ken mon le mon. Pura ngoluk Bormuria sisang ope sé mane yumé péhin lagil dung, kato upor sé yumé, Ai Saraswati ho yampo puja iya binam kangkito pura ho yumé sohin okkaila dung kangkito. Pura gír gíra dung supak sin, katok. Mane mondop pura moja em takbong, boria supak sompurno mane okkai aidubong. Katok supak sin ele pura okkaila dung, bonaila dung, katok pura. Mane ngoluk dosto mane sisang mane ami mane pura sompurno mane ebar kano mane ngoluk Saraswati mondop sé mane boriyapé sojaitak mane kangkanopé ekdom mane screen boriyapé sojaitak mane sompurno appíng ready. Kopak, kopak sin aikabo, kopak kídí, kopak kídí boriyapé odokké katok mane sompurno dekhuaiye. Ready ém kabong. Katok. Kangkanopé ebar mane idung, bosore podi ngoluk idak. Ebar sin kangkanopé idung. Pura kosto la ngoluk idak boriyapé sompurno baru. Ipunam tak supak lopé. Ngoluk kalang yampong sompurno pé nom video léngkanam. Supak baru mopun gel yampong ngoluk Ai Saraswati puja. Appíng kai mane ngoluk kémang sompurno. Ngoluk Bormuria sisang ope club sé bosor kangkanopé idung, bil bosore podi hémopé ai kampopé iyam nang aru kadubong, aru video dém sobong maibong.